kwangena isesayoni. Amen bantwana. Amen. Hallelujah. Amen. Ngathi nje angasukumi ngafela phambi kwewudlu. Haleluya. Ngokuyinyanga ngathona baya labaqoke emhlabeni bese bambethe izimhlophe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Thank you Jesus. Amen. Kunelizwi bazalwane enhlizweni yami lihlala lingihlupha njalo. Hallelujah. Amen. Athila yena Osia Ayena Osia verse 31. Ngicela 35. Pho ngubani ke longasehlukanisa neluthando lwaKristu? Kuhlupheka nome bulukhuni nome kutingelwa nome yindlala nome kuhlubula nome yingoti nome kufa. 36. Kubhaliwe ukuthi ngenxa yakho siba sengotini yekufa lonke lilanga, sithathwa njengetimvu tekuhlatshwa. Kepha kuko konke lokhu siyanqoba nekunqoba ngaye lowasitsandza. Amen. Amen. ngabe konke lokhona la emhlabeni noma kufa uyalandula ukuthi cha uze longasihlukanisa nothando lwakhe. Hallelujah. Amen. Thine sizizwe zehlathi usuku kodwa ngaye siyanqoba nekuqoba. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angifuna sabona ngoba ngalo wangithanda lo wangifela eCalvary lo wathwala izono zami yabe nalo ucala kodwa kulicala kwabuke lami kodwa kwasengena yena endaweni yami wahlala ethwala. Hallelujah. Amen. Izinto yawo kaJesu ayikho lefana nayo. Amen. Olesithando sami esimbhekile besinazo kodwa bathanda. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siyoko kakhulu ngobhekile ngeke ngibantu basi. Amen bantwana. Hallelujah. Hallelujah bantwana. Jabule ngithi usebenze bathanda.